Pila go joto no khulumbai kha de kha ka hambrok channel go joto takukte bukuk songno no lamso go de belai khana hambai o video go faimani bangai kha khlai go ni rok joto no kaham kurung no tongbai na hanai takukte bukuk song ani bo mong kulungti jamatia ang tinin rok ni bangai to bagoi phakha kothoma busa kha khoroksa kamini burui sikla saslok shlokni kothoma o burui sikla saslok shlok angkha belai kheno bikra gangra nokhungni sajak tini belai kheno burui naithok te shak bokormo mukhang bo naithok mani rangsa khai mukha o burui sikla saslok shlok no nogoi jotono kobor sajate hamjago tini salsa salgo khoroksa sala omo haikeno bono o bruini rangsa khai mukhang naithokno nogoi hamjagai bono kok sangkha o bruini umor ongano 16 থেকে 17 বছর te o salani umor ongano 19 থেকে 20 বছর omo haikeno o salani kok sungmani bisingtei o bruibo o salano salsa salgo hamjagai thangka te o sala wansoka omo haibri naithokle te manglakha daite no kaijagai pakhan ke sanai hinai wansogoi o sala o bribai besi balok yakheno kogromani besi balok yakheno kaijagai paikha kaijagmani yagolo o salani nukhungo o salabo asak reitha haine bangai belai kheno gristini nukhungo no o brui haino hai sokpai fikha te nukhungo jaga sampoti rokhe tongo o sala songni khoroksa gristini nukhungo kaijagai phaimani ba mai borna nangkha mai mui kaina nangkha te nukhungni jodo samang khaimani bisingtei bukra rokno bahaino o burui naitolgo salsa salgo o burui busago mankha koyak mas am haikeno gahamke nukhung chelegai tongmani pia din phaido din thango nukhungni samangbo barerok te busani suba sukheba maya angru tamani hinba busai samung hamyago godalgai tas thungna nangkha juwa thungna nangkha te juwa khoni sagai phegai juwa rok tas rok jangai nogo phaikha hinkha bikheba samung palaya nogo busate nainai nok de phanai mai mi de sungnai mai de bornai palaya busani o dongmurongno nugui jole jakha hinkhe busai buhino jole jagai yak sogo amo haikeno borokni hamjakma bisingo jongjal shuru ongkha naite telek busai yakaya tas thongo khoni jago jwak nungo amo haikeno din phaigo din thango o songsarni jongjal rokno share khaina bangai o burui o bihi boni baya brokno kol khaigai share khaikha pia share khaimani bisingtei besi bara dog yakheno procharangai thangkha o brui tei oino sala bai nailaigo honoi o kokno khanagai o boni busaini baya brok o brui no thangai sunggai agarei bujog agarei direct busaino thangai saigi kha nini bihik buibai nailaigo buibai tonglaigo honoi pia o busaibo buni kokno boni baya brokni kokno no poitok laika phaigai buhino latha khosagai je jagao kolaitei phaigai bu phaikha te je jagao kolagi phaigai kaklai phaikha nogo ma phade tong busade tong eba parani protibesi roge tong eba nogo bahano bufayong buta bibi de tong nalia buhino je mantei phaigai bu phaikha buhai saka tini omo haimung sakrei ang kogromani grede alka borobai pia tini buhini kokno bisas khaya khlaigai boni bayabni kokno se besi bisas khaigok sete lasimano lasigo huriya khlaigai buinuk mano nugo huriya karei joto ni buskango buhino yak sokna nangkha buna nangkha tini kablaijak o chalani bumang bufa soho busa bosiri bumang bufa no walalai manugoi bulai toglai khe nugoi bukha phategoi sirei khogoi mokol mukhtui riyoi jak
nokol ni muk tui yoge hawa kulai ja omo haike no borok ni songsar go belai keno jongjal sok paika bhoi bwsani bising tui te o rangsa khai mukham o rangsa khai bukha bwsa joto jaga no dukha manui kosom kosom dak phagui thangkha o rangsa tabo agin hai rangsa tei naithokya omo haike no borok ni songsar baigei thangkha tei salsa sargo o bwrui o nukhung no yakagui bwsano drangui nokni nokharui thangkha aboni yagulo o bwrui tei kifildia o nogo omo haike no songsar baikha haini bangui jora tongchani je sak ni tongmani no busiya hinkhe omo haike no songsar bahaino baigei thangnai o kothamago sabano majra ranai tamoni bangui omo ta haike borok ni songsar baigani nangkhana ne rokoman khaiwi sabai jadi takhukte bukhukshong o solani to chaya na chaya belai khena jaraifro kaijak mani bangui de omo ta haike ba songsar baikhana warai suklai khaikena eba ma phani संस्कार दे जाया अंखना हाया खेबा कामिनी borok baya sari rok de जाया अंखना ते education ni obab ni bangi de amad hai gotona bago देखना takukte bukongsong ni rok o question ni answer comment khage ro bajadi takukte bukongsong te angni rokno o video ni bisingtei ko kosaga ni musugo jo to lokosong takukte bukongsong jeng ang ani je bukha makha kamani mate jeng jrai rokno wasau so borok je mangani musukmani khaigani musukmani no bhaino sayang na ja jagao ke jeng mana khaigani bata takukte bukongsong jrai phangsimin no wasau so je mangani musukmani rokno bhaino roya khe naigani bata borok maya phano khano methebui nama ude namaya naigani bangai om hailangmo bangma phane jeng tororo toi okrang mani pore je jeng langmango je musukmani no maya fia sung khano methebui manago maya phano inke om haike srai functioning training rogoi to boya hinke borok ekdin salsago ma musumano maya hinke belai keno ibu hadonai hani bang jeng srai functioning no practice khairogani nango te hamjakma kono dino sung segina maya boino jabardasti ano hanjak dinoi hanjak romaya poila sak si kahamang ranai sak no sima hanjak ranai sak no se kahake ma tong ranai haike se bui phaigai nono hanjak nai takukte bukopsong sung sak no se poila kahama khaigranai bui bai hanjak jagani hinke te jeng Serai rongno belai keno okra sakra baya sari nijeni sai serai ko rongno bahaino borom rogani bahke kok sanai bahake tongnai sebani buskango bahake tongnai amata hai kok rog bahaino sang serai phangsin namba phranai haike si ulo to proke practice ni through boro bono follow khanai takute buksam ke masuk na ani kok sarmo te kaisa kok rangsak badele jesuk hira phano mathang bono jotono khaige jeng tongro ya hanke bo balai gei thangnai hamyang gei thangnai hani bangai jora tongsani takukte bukoksang nerok o rangsak no o hira no nerok jotono khagi narak dei haike bo omo haike no sangsasa naito thoke sung ke sangsagei naithogoi joto samaj tapo bukogbai hamjak jagai tongnai takukte bukoksang o kothoma busani bisingtu nirok jodi kisapano sirungmung mangai tongkha henke ani o video no like, comment, share, te subscribe khai rabai jadi takukte bukoksong jotono no khulumbai kha te hambai joya kari nai tongmani bangai. Haine salo mala lefinai omo haino kothoma busani bisingtui.